Við erum ekki kokkar, við erum ekki að vera að segja lambið fer inn í 180 gráður eitthvað, þú veist, það er ekki, við erum bara að vera að gera þetta skemmtilega. Bara hressir það, gaman. Sjá það svo, lamb og bernis, bernissporið í lambadansinum. Það búin. Þú ert að skilja eggja, hvítundu frá eggja rauðunum, setja í skál. Það bara að nota það. Takk alveg þetta. Já, við notum bara eggja rauður í bernis. Hann er ekki að kaupa þetta. Ok, það bara eldum við þetta.